Belai belai hambai chini Tipra Live ni adongjwk songno. Je phadi chwng o pandano bwskango twi rwnai. Hwnkhe ang tini ni o pandani aswk phanokra. Nakadi, kisa omo ni bagwi. Khainai chwng aswk thai bai phinai. Chini Chini District YTF ni Working President, borom gwnang sir, Jagadish Jamatia no bo, bono aswk thai aswk mani bagwi ang koi. Tei no bo aswk mani bagwi ang koi, boni aswk thai. Boni yagulo haino aswk thai lepnai, chini Tipra Motha Killa Block Committee ni Secretary, borom gwnang Uday Jamatia no bo bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai. Boni yagulo haino aswk thai lepnai. YTF District Committee ni wngwi Secretary borom gwnang sir Subhash Boro Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Ge phaibo chwng, nakadi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai. Boni yagulo haino aswk thai lepnai. Tipra Motha District ni member, borom gwnang sir Sadhan Moni Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai Tipra Motha Block Secretary, borom gwnang sir Durbasa Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai Killa TWF ni wngwi Vice President, borom gwnang Ananto Rani Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai TWF Killa Block Committee ni wngwi Secretary, Madam Naithoki Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai. Chini Killa Block YTF ni wngwi Vice President, borom gwnang sir Solomon Jamatia no bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino chwng aswk thai lepnai. TWF District Committee ni member, Madam Mwchang, Madam Kalyani Jamatia no bo bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino aswk thai lepnai Killa Block Tipra Motha ni wngwi Secretary, borom gwnang sir Rajesh Jamatia no bo bono aswk thai nang ang koi. Boni yagulo haino Boni yagulo haino aswk thai lepnai, Takarjala ni block, Takarjala YTF Block President, sir no bo boni aswk thai nang ang koi. Nakadi, swkang sing sui twrwng na laijak ya, boni kisa omo hai wngkha. Ge phaidi chwng chini o pandano bwskang aro laisinai. Ge tini ni o panda ni aswk phang okra tei Killa Block Committee ni, Killa Block YTF ni aswk phang borom gwnang sir Naresh Jamatia no kok sawi o panda no cheng sarwi rwna bagwi ang koi. Jotono sari kaham. Puila o bubagrano hambai ma rwo, chwngno aswk din kwbangma chwng bebak tongmani o thansa khe tongmani bagwi. Puila o ang koinai chini Nograi okra phai manjak phainai borok gwnang CEM, bono ang paiphlai hambai. Tei bo phai manjak phainai chini MDC, bono bo hambai. Tei bo chini central ni YTF, tei bo chini block president, block secretary, TWF ni president, district ni TWF ni member, tei joto oro phai manjak phainai leader rokno belai belai hambai. Hingkhe chwng tini bubagrani kok je bo khailangmani, bo bahai bahai khaikha, bono je bo kaham khai phaimani. History ni sawi je sima jora twi, je ang sima jora twi sawano, tamni khe nirok teibo sijak, teibo bujijak. Hingkhe tai lainai hai khe bubagra je bino Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, boni baba, boni chuchu, je 184 raja, chwngno phwrwng kwlangmani, chwngno bahai khe khai khe chini bobishoto hanai, bo chwngno phwrwng kwlangmani, bono chwng tabok jora srai srai khe sai maya. Nainai hai khe tabok chini je communication wngmani post office o jorao chini bubagra tongo. Tei bo o jorao chwng bobishoto chwng rwngwi porinani nangnai hinwi chini Tripura o sikhani bebosta bo tongo. Tei bo chini hospital bo tongo. Hingkhe chini Tiprasa rok khub khaisao. Khub khaisamani poriborte chini bobishoto chwng somotol jagao khai hai khe chwng phosol tei benefit manai. Bo hai rokno chini bubagra phwrwng nango. Tei bo chwngno chini 20ta dopha, Kolor, Molsom, Kaipeng, Noatia, Debbarma, tei bo chini Hindu, Muslim, joto no ekota khe tongnani bo phwrwng nango. O jorao Maharaja je twibo tongphro, phiya ba je rajniti phaiwi chwng chini kisuta okra rok khe wngkha, chwng takhuk bukhuk khe wngkha. Bono chwng kaham khe srai srai sai manani nangnai. Mane hai khe dirgo 75 bosor romwi chwng rajniti bai je Bharat bai ma swngnani pore chwng rajniti kwrwk, kwrwk rajniti wngkha hai, hingkhe oro chwng kwbangmano chwng vote rwlaiwi kwplai khai rwo. Chini nahormung hingkhe chwng kwmani bagwi vote rwlaiwi kwplai khai, bono chwng kaham khe srai srai sai manani nangnai. Chini chwng vote rwlaiwi kwplai khai hai hingkhe chini bagwi kaham samung, chwng bobishoto omo khaiwi kaham wngnai jat, bo hai khe tobomani nangnai. Tani khe chwng vote kwplai khai rwo, borok chwngno siniya khe paio. Uansuk nainai hai khe chwng tabok CPM no kwplai khai kha, BJP no kwplai khai kha, Congress no kwplai khai kha. Phiya ba chwng sai mankha je chwng vote kwplai khai rwmani yagulo borok chini bagwi mungsa khailaiya. Rasta ekai obostha tongnai, paniya jolni obostha ekai obostha, ekai obostha, sikha dik diya, kwbangma bo hai. Tabok je chwng chini bubagrani last time o chwng chini bubagra bai tongjak, chini o amchaini MLA swnamnai hinwi jotono swmai ma tangnai, montri swnamnai hinwi jotono swmai ma tangnai, chini o Kila amchaini takhuk tei bukhuk song. Nainai khe chwng bo swnamani yagulo chwng tang nainai khe bahai khe khai khe bo chini bagwi benefit wngnai. Chini bubagrani netritwe thung wngnai. Tang example nainai hai khe chwng Tiprasa rok je ajewi bwsano phwrwngo, lama raipha phwrwngo, luirok lebar tangma phwrwngo, kebo chakri khai phwrwngo, kebo kwbangma dik diya income khaiwi chwng bwsano phwrwngo. Phiya ba nainai hai khe chini amchaio college tong hai khe chini bagwi bo benefit wngnai. Tamni khe chwng oro Udaipuro chwng bana tong pore hai khe masingo 15-20 hajar khoros thango. Nok bana, chamung, khata, kagoj kolom paiwi je jwlai sobani tongnani bagwi. Phiya ba chini aswk income kwrwi. Hingkhe chini Kila amchaio college wngkha hingkhe kwbangma jaga tongo. Nok tangwi bara rogwi chwngbo rang puisani bebosta wngnai. Tei bo chini je kheto khainai, barkhe khainai, bo bo phosol o gana rok phalwi chini rang puisani bebosta wngnai. Tei bo college ma hai khe chini amchaini je chukya nukhung kwbangma Tiprasa tongo. Borok bo teisa bo sikha dik diya agonai. Bo hai rok chwng bwskango bubagrani twi phan bai chwng na lainai. Kwbangma salo wngwi nainai hwnkhe je agini montri minister tongnai rok, bo hai rokni bagwi hwnkhe mungsa salaiya. Bo hai rokno chwng sai sai kheno bwskango swbangno bo kwplai khaiwi chini bagwi yok samung manai. Bono chwng uansuknani nango. Tak nainai hwnkhe chini bubagra last fight ni riwi tong khorang. Chini je Hindu tongnai, Muslim tongnai, Koloi, Kaipeng. Chini bagwi Greater Tipraland nangwi Tiprasa rok thwngjak oro poroi tongo hinwi choba ongkhajak, phiya ba bono tongthari bwthar baio sal kwthang kwthang. Kuno justice maya, rape khaijago, romphrejago, chwng sai manani nangnai. Chini borok je Jonojati Morcha, tei bo omo tongnai rok, nokni nahormung le bahai. Chini borokni bagwi nokni nahormung bahai bo. Vote gana rok kisa khaijak ha, pai pai ha, tei nini mungsa kwrwi. Haini bagwi chini bubagrani last final o joto loge rok phaidi. Tei bo koinani muchungo, jodi no chini Tipra Mothani warriors rogo, TWF wngthung je phano chini Tipra Mothani warriors rogo, jodi no chini Greater Tipraland ni saka o kebeng na hai khe, nirokni bagwi uansuk di rehai kwrwi, nirok uansuk di rehai kwrwi, chwng jepha khe no bwskango tobonai, tobonai, jepha khe tobonai, nirok muitu tongdi, yakswi kisa nang hai khe, yakswi kongsa nangmani nirokni pore tongmanai. Ang aswk sawi no ani sobano oro no chengsawi rwkha, bubagra oro thung, Greater Tipraland naikhe no mathang, Tiprasa thansa wngthung. Lai lai hambai. Hambai chini YTF ni President sir no, tei tini o panda ni aswk phanokra no. Ni phaidi chwng hai hai nakadi swkango omoni bagwi chwng aswk khairok kisa koro laikha, phaidi chwng tei khoroksa haino aswk khlai laiphinai. Chini TCF ni member, Borom Gwnang sir, Kalunia Jamatia, Kalunia loge, bono aswk khlaina bono ang koi. Phaidi khe chwng tak khainai kok khna laiphinai. Chini Tipra Motha Killa Block Committee ni Vice President, Borom Gwnang sir, Kalaibari Jamatia no kok thaisa thainwi sawi bagwi koi. Molsom. Kalaibari Molsom, lekha di Kalaibari Molsom. Asase min peng rang chibai, peng rang min kalau, olu min Molsom song le, pani song kiman, tukun ha kompra, song le na koi peng peng poda. Olu min kan ha Molsom, tau damu tukun dau. Molsom song ha peng rang ai. Ebo ji hamsen te masasen ni president, Gagan Pitaiti, president sabhapati, hi sabha gan kau, Gagan ji bazar sabha gan ha sabhapati asang ni chungkan ha gir songkri, Hamadan, Gagan ha, ADC, KD, ADC tong ka, ulun chen, ata ha nang roni, CEM Sir Purna Chandra Jamatia, chungkan ka gir songkri itu, most welcome. Ante, atangpui nagan ha, abla hui kumama, YTF tangka General Secretary GS Suresh Debbarma, chungkan khamha sung kumitung, ani, Hamkha Women MDC oma, atangkha Manni Achanglang, MDC Debojit Tripura, akui khamha sung kumitung, Women sung kumitung, Khana rang rang nagan TWF tangka, President, Vice President, Secretary, hwnwi Joint Chairman tangka khumama, Subut Jamatia oma, hinte nagan ha Vice President hwnwi block tangka oma, Gourango, Govinda Sadhan oma, Adang adang phai ha lumi kan lumi chu phai ni, nagan phai ha kiba, motamoti, Khat khat time ha porichoi phai ni ha, adang time ha, logo adang ha, time ha, shortly limited, time limited, time is money, dia short my time is money, time limited, hamada siring, phai ha lumi kan ha porichoi phai ni, ai hu lum ten agan, ai ni rawai, 80 January 18 tarik kan ha, Assembly election, Bidhan Sabha election ha declare asana, nakan hi, Vote terang ka sinin, vote larang ka sin hakka adhikar aini ha vote, vote hi hakka fen mundu hakka ha aini ha adhikar ai sang, vote terang nin, arangu, vote ai jaunin tau, hama jaunin tau, government gothon asang, government mantri tantri je nang MDC, MLA, adang adang gatha arhong. Amada sinin, adhikar di kena mai kota, khosungkan ha, tangga jaga jaga arkhola, aibo ta khobor ilan, hamai thai chakha yangni, hamai turu, election kampe, hamai khomai kota, aimaton, February 16, 16 tarik, kampe ya, Tripura kan ha, wai assembly election tangada, ani Nagaland le, Meghalaya ganchu 27 kan sangat, 27 tarik ni ha election sangat, angkhanin same date kan ni tayang, aini mansa hai piyai. Hingke declare date kamu, 2 tarik, ni ka, March 7. Hoda sini suku jadi hai ni para ni kan pheng, ahong lai, mauri mapau ni bida, suku jadi asang lai, kedok kunanu, kedok kapal bong lai, kedok bong lai, suku jadi pheng asang lai kan ke, mi mal thansa. Bubagra di thansa, thansa ha nakan 19 ta dopha, 22 ta dopha yama. Pheng rang ha, suan tong tua tua ta ha malai. Otang malai bungsa jang ta sirin ha, malai ha, pheng rang ha, aru mula ha, ami roi. Kela ha, atoi asin tuma. O ami roi ha ta sirin, aru sebu jai tingai ani ha. Tam, vote, atam phale ha, ani Tipra Motha, mote jang ha, vote tenin. Mote marbagan ha denin, aku chal khatkale, aku pun khatkale denin. He, ani bol aran ha, hiwai ka, one last fight aiti ha, one last fight maha choyai, ani ha, 2023, pun phasingka, sumga tungga singkan ha, ani gomana Tipra Motha khatka, khatka history thoyai, khatka ha record thoyai, ani Tipra sangai, ani Tipra dano amnai, nagan ha bol gati, amnagan, Dhormo kormo ha jat pat mala, pen saman pen dua dia, amnagan ha Hindu, Muslim, Christian, Sikh, akin da ji dhormo thoro. Ji baki jango, thansa, mungkagan ha, changin ha, khatugan mungkagan omni ha, mungkat changin ha, khata, rat tangin ha, vote atam pore ha, rat ni ha, ani ha Tipra Motha rang ha, government gothon phoyai. Hamara sinare tu jai dingai, ani ha ngai roni de, Ya athula elbagan ha ayo sokta, CPM man roida, 25-30 bosor, Congress man roida, abin BJP bortoman ruling double engine, BJP sorkar, ibak man abe, aman abe da, aman man da, halo halo ainai, keu da NDA man, inverter man, inverter man jomo, 11-3000, 11-3000 inverter ni jai pheno soknu, rago. 11-3000 kaya mai thubei, rok belok pela nai, simen lok, ayata. Hore, khe bubang, rago bahan ba, ada khumbe the mage sam ring, jogi bang, jogi bang mangne. Hamara manure, hamara bani solution jang bang mak, kita sada sigin. Hamara khatka jumla, khatka i, hamara anta solution mak, solution mak. Hamara se haro se bijai dingai, ain ba sigin sekot jaga, ain jibon ba, ain ma ba sigin, bosot Future plan baksini hamo ha, enap changma, hamo sufficient chang phema, bubagra ate, engkha changma. Ani lama juma mamu hamele ha, nang pengin, nubot layat, ini begat, prabatan begat, entum bata ate, bedung begat, sende bongso ate, anhana ate, ati lai ha, anang peng do tamo, ekdum hakpa, lem jumla, ho ha ke, hidu aigan. Amara sini enau, hazar hazar tumi bon, bubagra denma, asimi aigan enau ta. 48 lakh ha, Myanmar border ha, 140 voter, 2140 family, 2000 voter, olum olum poi, ini hang reng olum, BJP dondo, jara, kormi ni ha, nung, nung inse, bubagra dong marti, ini ha, bubagra flag, Tipra Motha flag, nani ha, nung join. Ani ha, boni kong lain na dong, amara sini sobi jai di oi, jara athok athok na miang, enha, na, amno dong thorang di mande, BJP dana omya tungkhom, BJP Sorkar dana wakai nai, BJP ang mo ina omnai ha, nang ko ro ina omda ro jo kai dia, BJP sorkar ang kan mo ina, ajar ai, ai dopharang, ajarang ha, 19ta, 20ta, 22ta dopharang ha, development ko ano. Sorkar dana, bungso, ibu di dana, bala sida, dana ko ano, amar wale, awli mana, awli buka, neta dana ari asal, rabai da, rabai buka alam, warai pamahang alam, napamahang alam, Lima hong alam, baran hong alam, hong alam, sena hong amar hata di Hambai chini Vice President sir no. Belai belai khe kok kaham sakha na, bujiya. Abo belai belai khe hambai sir no. Phaidi hwnkhe chwng haino chwng kok khwnalaiphinai. Chini Tipra Motha Killa Block Committee ni wngwi President Sir Sadhu Mani Jamatia no kok narwknani bagwi ang koi. Chwng tini chini Killa YTF borokni saktharmung bai tei chini Killa Tipra Motha TWF borokni chubachu bai bwskang chini chongmari chini Bidhan Sabha sorkar kwtal khainai, ani bagwi chwng oro Agartala hathungo kaisa chwng kok pirmung chini Greater Tipraland tei chini thansa tei chwng chongmari bo kwplai wngnai. Boni bagwi chini hathi Agartala hathi panda, o panda ni tini ni o joma borok chini YTF ni President Naresh Jamatia no ani paiphlaiya hamjakmung bai yapharo tei bwswk o panda phaimanjak phaijak chini TTAADC ni borok nang chari phangna dong Purno Chandra Jamatia sir, bono bo haini ani block committee tei ang sai bak chini jani bono bo kha kaham yapharo tei bwswk bai kwtal phaijak. O tini ni kok pirmungo chini TTAADC ni MDC Debojit Tripura sir, bono bo haini belai khe kha kaham ma yapharo tei bwswk YTF Central ni GS chini Suraj Debbarma sir, bono bo haini belai khe paiphlaiya hamjakmung ma yapharo tei bwswk bai kwrwngjak o chini Gomati Zonal ni Joint Chairman chini borok nang Suraj Jamatia, bono bo haino paiphlaiya hamjakmung tei bwswk bai kwdaljak chini Killa Block ni chini Vice President Gobindo, chini Kanai Hori sir, tei bo chini TWF Block Committee ni President jwk, chini Block Committee ni joto Secretary, chini Central Committee ni borok nang Tipra Motha ni adong chini Uttom Koyel sir, tei bo haino district ni joto chini YTF, Tipra Motha, TWF, tini o panda o phaijak, tasara Agartala bazaro jara manwi phalnai, manwi painai, jotono sari jorani kha kaham yapharwi ek duita kok share khaiyano, chwng jotono sai mankha, o chini bwskang 16 tarik February o chini kwpal swijaknai, o chini Tiprasani bai bo swnamjaknai, o chini Greater Tipraland, o chini thansani kwpal swijaknai, o chini last fight, o last fight ni tarik chwng bwswk automatic jotono sai mankha, phainai February 16 tarik o chini Bidhan Sabha wngsinai, o Bidhan Sabha chini Tipra Motha kwplai mangnai, o Bidhan Sabha chini 2 tarik mas o chini gorejaknai, o 2 tarik chini anaroso khela wngnai, oro poddo buphangni kuno khela choliya, chwng oro montri ni hathaio bachaui, o bazaro sai tongnai, chini bwskangni je chongmani o, chini Tipra Mothani sorkar wngnani phaiwi tongo, o jaga kuno chwng chinta khaijaknai kwrwi, kuno wngjaknai kwrwi, haino nini takhuk tei bukhuk. yak. O chini Bidhan Sabha 16 tarikh o chwng chini yak chino chwng bebohar khailainai, chini Tiprasa chini kwpal swlaijaknani bagwi, chini Greater Tiprani bagwi, chwng thansani khorangni bagwi, chini thinangni bagwi. Hai bagwi takhurok bukhurok, chwng chini khorang ma chengkha, chwng saboni nangsinai, o chini Bidhan Sabha 16 tarikh February o, chwng je babe hok, chwng chini Tipra Mothani sorkar ma khailainai, o sorkar wngnani bwkhakni tongo, chwng o jagao chini tilanini baino, je phano chini bubagrani sengkrak, je phano candidate ni atung, chwng bono first class ni number manwi, chwng kwplai khainai, o kwplai khainai chini bubagrani logo chwng Bidhan Sabha Tipra Legislative Assembly o chwng adong hisabe patoknai, omo chwng tini jotto chini Agartala hatio phainai jottono chwng chongwi ma thangnai. Karon chwng jottono sai mano, o je chwng nukha, thangnai 2018 BJP ni je jumla, o borokni jumla party, o borokni tatal kok, o borokno phemlokmani, o phemlokmani kokno chwng muitu ma narwknai, o phemlokmani kokno chwng muitu narwkya kheno chwng siya khanai, borok je kok samani chwngno je chwngno borokno butua hwnwi je borok sajokmani, chini borok Tiprasano borok giyan kwrwi khakamani, bono chwng 16 tarikh o porichoi rwmani tarik sokphaikha. O 16 tarikh o chwng jottono dole dole khe thangwi chini Tiprasani bagwi, thinangni bagwi, chini bubagrani bagwi, chini 20 dopha chini Tiprasani bagwi phunugwi ma lainai takhurok bukhurok. Chwng jottono sijak, chwng jottono bugijak, chwng jug jug chwng vote rwi phaijak. Chini Tiprasani kwpal swlaijaya phiya, chwng tabok chini kwpal swlainani jora. Chini oro bubagra phaikha, o bubagra hai leader kaha, international leader, chini CM sir sok tongo, o chini YTF ni Central Committee ni Suresh sir tongo, borok jebabe chini Tipra o chini Tiprasani ni kwpal. Chini je birman wng tongmani borok swkangnani bagwi je bubagrani netritwe je cholai tongmani, bono chwng jottono takhurok bukhurok ma uansuk. O jaga chwng suduno luk, kisisa rang, kisisa nok, kisisa dala chakri rwnai, omo hai khe bai bibhinno party, CPM phano wngthung, Congress phano wngthung, even tabuk je BJP thangnani borokni sorkar, bo phano wngthung, borok jak phano sathung, chwng ektai hwnwi tongmani rwnai, omo chini ses lorai, last fight, o fight bo chwng juti jiti mani khe chini kwpal tei swlaijaya takhurok bukhurok. Hai bagwino, tini o Agartala haio bahaino chwng ma sanai. Tak phano jara chini oro phaiya kho takhurok bukhurok, nirok bahaino sisaoni jora phaikha. Mokol phiyokmani jora phaikha. Sidi tei siya khe tongna khe chini jora lai thangno takhurok bukhurok. Chwng jorano thik khe ma rwnai. Jottono sara Tripura hai hwnwi tabok dole dole khaiwi. Jotto bubagrani loge, oboni last fight, chwng jekha phano kwplai wngnani nangsinai, oboni khorang, o jaga chwng jottono tabokni phai phai tongo. Hai bagwino ang jora besi naiya, omono sanai, chini jora khub kom, 16 tarikh hwnkhe se chini vote mangnai, vote wngnai, aphuru chwng jottono takhuk tei bukhukrok, chwng o jaga phainai borok phaikheno, jaga phaiya chwng borokno ma sanai, tabuk waisa phano chwng bubagrano loge rwnai, chwng agi haino nangwi nangwi loge rwlaikha, bibhinno bui bai phunukjagwi, phenrokjagwi loge rwlaikha, kintu tabuk chwng chini yakswi kaisani vote no chwng chini kwpalno swlai rwmanai. Omono chwng muitok khaino chwng oboisoi uansuk lainani nangnai. Uansukmani jora hai hwnwi paithago jottono paithago haino kok kwchangnai chwng phaidi, chwng haino chini killa o chwng jeno pare chwng BJP, CPM, Congress no jora rwya, chwng sudu chini bubagrani dol, chini Tipra Mothani dol, hai hwnwi chwng jekha phano chwng 16 tarikh o chwng kwbang kuk vote rwui chwng 2 tarikh o chwng anarosni khela se thwnglainai, oro poddoni kuno khela cholaiya, borok ekdom kwrwikha, chini thung jagano chini pahar somotol thungno anaros wngnai, anarosni khela, o khela o chwng jottono tiyar tonglaidi, aboni tak sene pai ready tongmakha chwng kwplai wngnai wngnai, 100 100 no chwng sure guarantee, aswk jora kok sawaino, kok kwchangno ani jora naman oro paiyokha. Chini bubagra ayuk lokthung, chini Greater Tipraland daiti masthung, chwng jekhe phano chini 2 tarikh o chwng kwplai wngnai, haino jotono hambai khulumbai phikha. Belai belai khe hambai chini President sir no, belai khe kha thangsamani kok rok chwngno sai khna rwkha. Bwkhari chwng o panda no bwskango rwlainai, chwng hai hai kok khna hwn bini thanai phinai chini Gumoti Zonal ni Joint Chairman Sir, borom gwnang Subodh Kumar Jamatia no kok narwkna bagwi tongo. Belai khe hambai, chwng tini Asarma hati o, YTF ni Kira Block Committee, YTF ni luajima bai kaisa chikon khe panda khaijakha. Tini o panda o phai manjak phaikha chini TTAADC ni charaphang adong okra, borom gwnang Sir Purna Chandra Jamatia. Tini phai manjak phaijak chini khachuksa MDC Sir Debjit Tripura. Tini phai manjak phaijak chini Central ni YTF ni General Secretary, borom gwnang Sir Suraj Debbarma. Tei bo chini o panda o phai manjak phaijak chini Block Committee ni President borom gwnang Sadhanmoni Jamatia. Tei bo chini o panda o chini kwbangma chini leaders tei YS rok phai sokphaijak, jotono kha kaham yaphari kok kisa narwk ase. Aro chwng tamni theke prai 2 bosor swkang bubagra je matro Tipra Motha achaimani, matro no uansukha bubagra Tiprasa rok thansa wngnai ar Tiprasa thansa wngkha khe Tiprasani mukti manai. Omoni bagwi bubagra salo Greater Tipraland, jeske phano Greater Tipraland ang koi rw phainai. Omoni 2 bosor swkang 23, 23, 23 salaimani, tabok khe 23, 23 baraiwi, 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 bwskangni 16 tarikh o chwng Tipra Mothani chwng kwplai ma khlainai se. Omo wngkha hwnkhe chini Tiprasani tei somosto ongso Tiprani pisiye pora borokni sangbidhanik odhikar manani bagwi chwng tabok jotono thansa ma wnglainai se. O jagao tei kuno national party borokno jaga rwnani kwrwi kha se chwng. Sato sai mankha omo hai tongwi tongwi tini porjonto prai 70 83 bosor kalaikha chwng. Omo hai khe thwngjakte thwngjakte kwchwng laiwi omo noto omo hai se. Boni bagwi chwng omo ni ekta solution chwng bubagra chwngno jebhabe kok rwo, bubagra ni kok chwng mana rwnai se. Omo ni bagwi chini sara Tripura o chini ADC ni chariphang adong okra song tei ADC ni tei chini somosto Tipra Mothani leaders rok aswk khe sakni samung tang tongo. Chini odhikar manani hinkhe chwng aswkno khaithai chini daityo tongo, bubagrano tabukni jorao 23 ni o election o chwng jora ma rwnai se. Hai khe kheno bubagra chwngno chini manthai sokthai tei sangbidhanik odhikar chwng ma sini ma sinai. Omono last fight. Bubagra sao last fight. Thikhe thikhe thangkhe thangkhe chwng o last fight 23 ni election o chwng ma lai sinai se. Omo se bini kok, tei ang bisi kok kwrwng se, chwng phaidi, o 23 o jeske phano chwng chini Tipra Mothani wngwi chini o Bagma constituency area o chwng kwplai manlai se. Jotono hambai, ang tei bisi kok narwkliya. Tipra Motha eloktu, bubagra eloktu, Greater Tipraland dakti no ma sinai. Hambai. Belai belai khe hambai chini Zone Chairman sir no, jora kisisa ni bisingo belai no nangmani kok chwngno sai khna rwkha. Hwnkhe phaidi chwng haino hai kok khna waiphinai chini YTF Central Committee ni wngwi General Secretary borom gwnang sir Suraj Debbarma no kok narwkna bagwi. Belai no hambai. Bubagra wngthung. Bubagra hamjaknai kwrwi o jagao. Bubagra wngthung. Bubagra ke. Belai no hambai. Tini YTF bai wajijak chini Kila Bagma, sorry, Kila Bagma, Kila Bagma ya. Chini Athorbar hati, chini o pandani achukphang okra, chini borom gwnang Naresh Jamatia, YTF ni block president. Tei bo oro phai manjak phaijak chini o amchaini norok jotono kwplai khai chini khachuksa TTAADC ni honorable CEM, chini Sir Purno Jamatia. Tei bo phai manjak phaijak o pandao chini TTAADC haphangni honorable MDC, chini borom gwnang Sir Debojit, tei oro phai manjak phaijak Tipra Mothani block president, TW ni block president, chini sub zonal ni joint chairman, tei joto oro tongnai ani kha kaham, takhuk tei bukhuk song, ani bwskango achukjak, ani mathani soman, ani se okra, ani sak salai, tei ani se kusurokno jotono chobani chibai tei hambai rwo. Chwng tini jotono sai mano, chini Tripura hasteo tabuk kwrwng kwrwng jagao Tripura hasteni atte jelao tabuk bubagrani khorang. Tamni bagwi Chwng chini hao thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi chwng tini o choba ma khailaio. Chini choba, belai kubui, belai kwthar, belai no poito tongna nangnai. Je dophani chobano poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai hai se. Chwng kwbangma rajniti khlaimani nukha. Jephuru Bharat haste bai Tripura haste, chini Tripura o ha, Bubagrani ha, 15 October 1949, 1949, 15 October. Jephuru Bharat haste bai merger agreement khaimani simi, chini o Tiprasarok twrwk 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 khe komorwi phaimani chwng nukha. Tamni bagwi? Democracy ni bagwi. Chwng bisas khaio, poito tongo. Bharat haste bai manjak hwnkhe chini o Tripura ha chwng safeguard manani hwnwi. Phiya ba chwng tamo nukha, jephuru Bharat haste bai chwng manjak khaimani, i hani Tiprasarok twrwk twrwk komwi phaimani nukha. Chwng saimanliya, chini ha buphuru kwmai thangkha. Ang abono bar bar, bar bar ma sao je, chini Tripura hasteo Tiprasani jotoni kwpal hamya, CPIM no 25 bosor sorkar rwmani. Aboni chini jotoni kwpal hamya. Aboni pore teisa phailai kha 2018 o. 2018 pore tamo kha, sei BJP IPFT sorkar saisa phaikha, jodi no Tripura hao BJP IPFT government phaikha hwnkhe, bura bwrwichwk 2000 ba tamnai, rega 350 wngnai, miss call bai chakri manai, smartphone manai, cycle manai, am hai khe Tiprasa thokai tini dalal swnamkha. Chakri khainairokno seven pay commission manai. Joto tabuk om hai wngwi 2018 bono bisas khai vote bai rohorkha. Phiya ba tamo mankha, totally jumla. Oro amchaini tini kwbang tolao khorang tongo. Chini laptop bai printer tini khoroksa, no jotono saimano le. Laptop bai printer tini se botamo ni ang samani. Ayo, bonayo. Ayo, botamo da, bonayo bungliya, bo tala sangda, bo kaya singda jibo. Sangda singda jila sangda. Sei mohai sadharon tongo, omai khoroksa khoroknwi tini tongmani bagwi chini Tripura hao chwng o poristiti ma tonglaio. Phiya ba Tipra Motha 2021 o jephuru TTAADC ha wngkha tu, ang kha khaio chwng kebono manifesto phunugwi chwng power o phaiya. Chwng jotono sao, Tipra Motha tumungno 2021 o Tipra Motha government form khaikhe ADC o, tei tabuk obono sanai 2021 o norok jotono saimano Greater Tipraland ni kok pirwi Tiprasa rok thansa wngwi phaimani hai se. Tini obono proman chini bwskango tongo. Chini TTAADC ni jari proman kra. Chini sir Purna tei chini sir Debojit. Tipra Motha first Adhibeshon Council session o Greater Tipraland Reservation Bill pass khe kaisi. Obo borok khotai mani jata khotai sani. Tongmungno 2023 o Ishwarni hamari, mukuni hamari manwi, i kila bangmani amchaini jilo chwng MLA ba minister ma hwnkhe 2023 ni first assembly session o Greater Tipraland Reservation Bill pass khainai hai se Tipra Motha. Omo guarantee ake warranty. Ei je 2023, obo kebono MLA swnamnani ya, kebono montri swnamnani ya. Bubagra tini kwchang kwchang khe swrai swrai khe sai tongo. Tipra Motha oro rajniti khainani bagwi phaiya, thinangni bagwi se phaio, thinangni sini borokno bachirwi tangnani bagwi se phaio. Phiya ba BJP rok nang khe rajniti sini borokno twi rajniti khainani phaio. Chwng nukha ble, je CPIM 25 bosor tongnai, Congress, Tiprasani kok sanai, nukha ble tabuk tamo nuksa, Tiprasano orai porai khainani bagwi CPIM bai Congress se tabuk alliance wngwi 2023 o patai lai sinai. Mo Tiprasano hamjaknai na hamjaknai ya, Tiprasano sokomornai na nangnai. Bubagra tini sai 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 tongo, Tipra Motha kebo alliance khaiya, ekok babe, saichung babe, oro alliance khe bo challenge khaiya hai. Sai tamo na sai. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Manik Saha no hamjakma manya. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Ratan Lal no hamjakma manya. Chini Bubagra chwngno hamjakma hai, Delhi o ni Prime Minister Narendra Modi bo hamjakma manya. Norok jotono uansuknai di, norok jotono nainai di. Jephuru Narendra Modi 2017 o jephuru phaiphuru, aphuru bo tamo sa, ये त्रिपुरा तो, ये तो महाराजा वीर विक्रम का जमीन है। Abo kha kutu. Tabuk tamo sa, ये त्रिपुरा Manik Saha ni netritwe chwng oro kaisa sorkar swnamnai. Takhe Manik Saha chwng bini bai kok thangtu. Tiprasa rok komorwi khibikha. India ni government Delhi o achuknai rok BJP phano wngthung, CPM phano wngthung, Tiprasa ni favour o kwrwi. Aboni bagwi no chwng tabuk ei je 2023 chwng CPM buya, Congress buya, bwkhao soi soi Tiprasa wngwi chwng tongma thansa tong khe Tipra Motha phainai phainai, Tipra Motha bai tei kebo sorkar swnamwi manya, obo guarantee. Sei tabuk chini thansa nugwi kwbangma tabuk bui party ni tabuk bui joto Tipra Motha bai alliance khainani muchungjagwi tongo. Joto party, CPM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung hai se. Tabuk joto Tipra Motha bai alliance khainani muchungjagwi tongo, thansa bachana muchungo. Tini ang jumui kok sanai bubagra bo kok sao. Komungno Tipra Motha bai alliance nani hangkai bubagra sai sai kok sai tongo. Tiprasano constitutional solution rwdi, tarpore ang norok bai alliance ni bai kok sanai. Chini bubagra hai maya gwnang, kha kaham, chwng tei manya hai se. O jorao, tabukni o jorao, tomungno chwng Tiprasa thansa kaisa baksa wngwi himwi manya, bachai manya hwnkhe chini Tiprasani future kwrwi. Chini Tiprasani future tei kwrwi kha. Obo last fight, chwng kunu saimanya. Chwng kunu saimanya hai se. Bubagra 2023 ni pore kwthang da tongno kwrwi chwng abo tabuk saimanya. Tamo hini bubagrani sak belai no hamya, sak hamya ni bising twi no ano sak hamya hinwi phunukya hai se. Chwngno hamjakma bagwi bo tini bini bebak no yakarwi phaikha. Bini tongma tongmaya, chana chamaya, thuma thumaya, aswkno kaham kaham hai se. Haiphano tini, ei je Tiprasani, Tripura hani Tiprasano hamjakma bagwi bo tini tongwi manliya. Chwngno nai tongwi 2018 ni se swkango Bormura hai jagao thangwi, kwrang hai sorogo mai chalaimani. Khi bwtwi sitwi bwtwi khoi, aro koito mai chalai nung kole, lenda chengta lai kole, ha, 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 hwnwi. Tabuk twi thana, a ha sanai, ha sanai hwnwi bono hani montri bo kha. Haiphano kunu phano khaina manliya. Aboni bagwi chwng saui jago, sei chini Bidhan Sabha bwskangni 2023 ni chongmari o chwng MLA swnamnani bagwi ya, chwng minister swnamnani bagwi ya, chini hano chwng narwkna bagwi se chini o fight, aboni bagwi omo sao, puila wngkha chini paithakni choba. O chobao chwng jotono pal baksa ma tonglainai, thansa khe ma tonglainai, chwng jesa phano wngthai se. Chini president, chini president sir sai kha. Em, chini candidate jesa phano tongthung, kobor, kuwai, bukuwai, jesa phano tongthung. Bubagrano naharwi, oi kwchangwi bisas khaiwi, chwng bono se ma kwplai ma khainai. Phiya aboni bisingo tamo? Aboni bisingo tamo? Chwng jotono bwkhao muchungma tongo, taklai khe ang no bachao hwnwi thai mano le toro obo. Jodi no taklai khe bo bachanani ya, taklai hwnkhe chwng Tiprasa kwplai wngnani se hai se. Aboni bagwi je bubagra chongjak, bono chwng kwplai ma khainai, ang bisi porjonto chwng Kila Bagma amchai bono chwng kwplai vote bai Tipra Motha painai no painai, obo no doubt, obo pura 100% guarantee tei warranty hai se. Hai hai kha, bo buang phaisinai, o jaga Amlosi rok phai tong, Thaisi rok phai tong, Thalik rok phai tong, Gopal rok phai tong, jesphano chini mangkha, aro no swrwngdi hai se. Chini vote kaisa kaisa belai no dam tongo hai se. Ang abo miya khoroksa si takhukno ma sakha. Chwng kemi dur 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 kemi thango. Chwng tamo bubagra ai lotun ai lotun thalai. Ang se bini nokha se bo ang masa tamo keplai kha. Inklam jindabad pai kha. Tamo sakla o khona CPM o tong ko ni ma kha. Oi je inklam jindabad pai kha bo. Na ma kha. Abo inklam jindabad sima kong sinai. Bubagra ai lotun ma kha sinai ma sakha. Bubagra ai lotun ma kha bo. Chini Tiprasa 25 bosor inklam jindabad hwnma hwnma, takhuk tongo, bukugo. Abo bai swbai inklam ma pok sinai, Bharat Mata ki jai pok sinai, taklai hwnkhe khao khao bubagra, khubo khubo bubagra, kami kami bubagra, jotoni khao no bubagra. Hai no le, bubagra kwplai sinai, abo no mo kitor sinai takhai di, O chwng taklai 2023, norok joto nukha nukgo, Tipra phaisinai. Phaisinai Tipra, obono joto naidi, obono naiwi chwng Tipra phaisinai. Chwng jeswkphano mohai bera chikhathwng, jeswkphano flag sokthwng, bwkhani thiyangno kebo sogwi manya, bwkhani berano kebo sisigwi manya. Bubagrano chwng jotono kwplai khainai se. Aboni bagwi amai je bad baki tongnai rokno BJP, CPM, Congress, norok jodino o violence jodino ta wngthung, chwng nugwi phaikha, jephuru chini Election Commission of India bai election declare wngmani dinono Surma Bidhan Sabha kendroni chini khoroksa takhuk Pranajit Namasudra tangwi butharjakmani kokrokno. Tripura hasteo kuno justice kwrwi, Tiprasarokni bagwi kuno justice kwrwi. Oro Eco Park bwskango butharjakmani chini bukhuk rape khaijakmani Alu Sakirani Jamatia. Tamo rape wngmani kuno justice lai kosong. Kiran Kumar Jamatia, Mat Khasin Jamatia, guli kogwi butharjakmani kuno justice kwrwi. E justice no Tipra Motha tongo puila sorkar phai khe kaisa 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 file thwilai jotono arrest khainai khainai se. Norok amo ni chinta tongwi, norok bwkha ta thwai di, bwkha kwrak bai chwng poito ma tongnai, chini bubagrano chwng logi ma rwnai, chwng taklai chini ha tei dophano mwthangnai hinwi chwng jotono swmai ma tongnai. Aboni pore chwng jotono swmai ma tongnai. Tini ni simi ani bwsang baithang, ani bongso, ani dopha, ani joto takhuk Tripura hasteni Tiprasarok mwthangjaknani jitwi hinwi chwng swmai ma tongnai. O swmai baino bwskangni 2023 ni somari chwng Tipra Motha kwplai wngnai wngnai. A jodi joto ani khulumbaikha, Bubagra ayokthung, Tipra Motha ayokthung, YTF ayokthung, TWF ayokthung, Tiprasa ayokthung, chini naharmung tei Greater Tipraland daktino manna nangthung. Hambai. Belai belai khe hambai chini YTF ni General Secretary sir no. Belai kok kaham sai khwnarwkha, tei buchijaknai kok, tei swrwngjaknai kok rok. Bwphaidi chwng hai hai kok khwnalaiphinai. Chini MDC sir, borom gwnang Debjit Tripura no kok thaisa thainwi sanani bagwi ang koi. Jotono sari kaham, hambai. Tini Bagma constituency bai tini Tipra Mothani wngwi kaisa bazar sobha. O bazar sobha o phai manjajak chini TTAADC ni CEM Sir Purna Chandra Jamatia no paiphlaiya hambai. Hambai YTF Secretary Suraj Debbarma no, tei oro achukjak, dais o achukjak YTF, TWF, chini Tipra Mothani joto leaders rokno, tei Bagma kendroni joto takhuk bukhuk rokno ang paiphlaiya hambai. Tini chwng joto saimano, tangwi chwng Greater Tipraland san, chini bubagra tangwi Greater Tipraland san chwng joto saimano. O jagao chwng joto uansukna nangnai, chini bubagra tamni bagwi chini ha chini sason swnamna nai. Chwng o Killa Bagmani moite chwng ma uansuknai, chini o kendrono chwng bahai khe chwng jiti rwnai, bebakno chwng ma uansuknai. Tini o jagao bazar sobhao phai manjaknai lukurok chwng ma uansuknai, chwng tabuk 2023 o Bubagrani bisingtwi jodi Greater Tipraland swnamjak khe chini dopha boro suhunai, oro bebak chwng ma uansuknai, tabuk chini uansuknani jora. O jora painani pore chini Tiprasarok tei chini ha dopha bebak kwmai thangnai. Jodi chwng chini ha chini sason khlaina rwngya khe. Tini o belai khe bwkha dukhu nango, tamni hwnba sorkar phaio thango, hai phano chini. Tiprasani dukho kosto, chini Tiprasani bemar, tabuk kagya. Tini o chwng nukha, BJP sorkar phaimani yagulo chini Tiprasano bwswk kosto khlai tong tabuk porjonto. Chwng nukha, o jagao Rampada Jamatia tongphano chini o Killa Bagma o develop khaijakmani kwbangma tongmani tini development khaijakya. Chwng ma uansuknai, BJP sorkar sai tongo, sabka saath sabka bikas. Kintu chwng nugwi mano, tini o bikas ekmatro general elaka simi chongwi tongo. Chini ADC elaka o kunu bikas kwrwi. Tini o BJP ni takhuk bukhuk rok porjonto chwngno proof khlai ma sakha je Tripura rajyo o BJP sorkar aswk jumlabaji je Tripura rajyo o phaimani age kwbangma protishruti bai kwlangkha, misko rwkhe chakri rwnai, tini o sai kwlangkha, tini bekar bata rwnai, sai kwlangkha, rega 340 taka mujuri rwnai, hai phano tabuk porjonto kuno khaijakya takhuk tei bukhuk rok. Tabuk khe sao, BJP sorkar phaima, 10,323 chakri rwnai, othocho ekta chakri porjonto rwjakya. Omo hai khe jumla sorkar no uchit shikha rwnani bagwi chini Tiprasa rok tabuk thansa wngbaijak. Aboni bagwi chini dophani jara tongnai 19 ta dopha o jobab rwui Tiprasa rok jobab rwui Tipra hani BJP no phugwi rwnai hwnwi chwng gosona chanai takhuk tei bukhuk rok. Tini chwng ma uansuknai chini ha chini sason khlainani bagwi jara Tiprasa tongnai chwng joto thansa ma wngnai chini ha chini sason khlainani bagwi chwng ready ma wngnai takhuk tei bukhuk rok. Tini o BJP sorkar Ratha Jatra hwnwi kaisa roth hwnwi gari bai tini bibhinno jagao berai tongo. O Ratha Jatra ni jobab chini Tiprasa rok rwnai. Asrapalli theke suru khaiwi borok je bibhinno jaga thangwi prochar khlaimani o Asrapalli no borokni ses manwi thangnai, BJP ses manwi thangnai, BJP ni dongso khlainai ekmatro chini Tipra Motha ni chwng gosona chanai takhuk tei bukhuk rok. Tini maso tini o chini Tiprasa rok chwng belai kheno thansa wngjak tabuk. Dophani bagwi chwng sacrifice khlainai hwnwi chini bubagra tini o ongkhorjak chini dophani bagwi chwng tei ongkhorya, no compromise, one last fight or last fight o chwng joto pal khlaiwi bubagrano chwng gift rwnai. O Bagmani hoite bo je candidate bwchanai bono chwng pass khlaiwi chwng bubagrano gift rwlainai. Abo chwng ma muitu tongnai takhuk tei bukhuk rok. Tini o chwng sanai chini bubagra je samani obono chwng muitu khlaiwi chini bubagra loge ma tongnai. BJP tini o kaisa gunda bahini, kaisa bike bahini swnamjak tongo takhuk tei bukhuk rok. O gunda bahini no uchit shikha rwnani bagwi chini YTF no kaphi tongo, chini bwrwi bodol no kaphi tongo, aboni bagwi chwng ready tongo. Tini o ang sanai BJP ni jara dolni netritwo tongnai, leaders tongnai, norokni bike bahini Bagma jora phaimanai, othocho o bike tei kiphilwi thanglak, o borok kiphilwi thanglak, aboni bagwi chini YTF ready tongo takhuk tei bukhuk rok. Chwng kiriya, chwng keboni tola tongya, chini dophano mwthangnani bagwi, o last fight ni bagwi chwng khakla bui chini bubagrano gift rwnai, chwng nangkhe thwi rwnai, hai phano chini dophano mwthangnani bagwi chwng keboni tola tongya takhuk tei bukhuk rok. Tini o chwng dirgho 25 bosor chwng nukha, dirgho 25 bosor CPM cholakalin chwng nukha, aswk songni danga hai hwnwi kwbangma tini o Congress no bermani, Congress naki kharap sorkar, Congress naki hai sorkar hwnwi sai tongmani. Tini o Congress bo hai hai CPM wngkha jumla sorkar, hai sorkar hwnwi samani, tabuk khe borok khe mitra wngwi thangkha takhuk tei bukhuk rok. Chwng saimana nangnai je Congress CPM ekota wngmani, abo agini simi ekota tongmani borok. Seat ni bagwi, pod ni bagwi, position ni bagwi chini Tiprasa rokno thokokmani se abo. Obono bo chwng jobab rwnai, samne 2023 ni Bidhan Sabha o CPM Congress zero ma wngwi thangnai, takhuk tei bukhuk rok, chwng oboni bagwi bebosta lanai. Tini o maso chini jara tongnai, takhuk tei bukhuk rok, tini o chini Tipra Motha saisungno kaphi kwbangma tini o news rogo chwng nugwi tongo, Tipra Motha naki BJP r songe alliance hocche, Tipra Motha naki Congress er songe alliance hocche, chwng keboni tola tongya takhuk tei bukhuk rok, chwng ekai na 100, chwng ekai no phunugwi rwnai, sara Tripura rajyo no chwng phunugwi rwnai je chwng Tipra Motha saisukno tini o ADC government khlaima hai chwng central bo, tini o rajyo sorkar bo chwng tini sorkar gothon khlai tongo. Chwng 31 ni besi sorkar chwng gothon khlai tongo, 31 tani besi chwng tini o jiti rwui chini Tripura rajyo bo chini ha o chwng sason khlainani bagwi jiti nai tongo. Tini o ang asa khlaio, o Bagma o bo chini bubagrani bisingtwi je phano bwchathwng bo jiti rwui norokni ashirbad norok bai phunai bubagrano ang asa khlaio. Tini o masao, tini khajani takhuk tei bukhukrok, tini bebakno chwng thokokjakmang, thokokjakmang, 70 bosor dhore chwng thokokjagwi phaikha takhuk tei bukhukrok. Tei chwng jora kwrwikha, tini o chini bagwi chini bubagra last fight hwnmani belaino kha dukhu nango, tamni hwnba o last fight chini bobishyot decision khlainai, o last fight chini chwrairokni bobishyot decision khlainai, o last fight nini ani bobishyot decision khlainai. Tabuk jodi chwng o last fight o chwng jodi chwng fight khlai jiti rwna rwya hwnkhe chini bobishyot nosto wngwi thangnai, chini bobishyotni je projonmo tongnai, chini je hawa tongnai, Tiprasa tongnai, borokni bobishyot nosto wngwi thangnai takhuk tei bukhukrok. Tini ang sani muchungo norok nukha, Biswajit Debbarma, tini o kwthang kwthang bujagwi thwikha, tini o Surmano koyek din age chini Hindustani bai kaisa butharjakha. Omo hai khe kwbangma butharjagwi tongo, kuno justice maya takhuk tei bukhukrok. Tabuk bo chwng justice maya, chini bororok kwbangma tini rape khlaijagwi butharjakha. Oborokno chwng justice maya. Tei chwng bwswk din tongnai, chini hawa tongwi, chini Tiprasarok aswk jora jwngjal khlai tongmani, oboni jobab rwnani hwnkhe kaisano tabuk somoi, o jora wngkha 2023 o chwng bubagra kwplai khlaiwi Tipra hago chwng bubagrano tongma phainai. Aboni bagwi chwng ready ma tongnai takhuk tei bukhukrok. Tini o jara aro bwrwi bodol tongnai, borokno ang belai khe hambai ma rwo, tamni hwnba chwlarokni slai se bwrwirok aswk kaham ma khlaiwi tini bubagrani bagwi sacrifice khlai tongo. Tini o JP Nadda Khumulwngo phai phuru pwlwng rwmaya, o ha no pwlwng rwmaya, o mat no pwlwng rwmaya. Tini o sudu bwrwi bodol simi se phunugwi rwkha je bubagrani hamjakma bwswk kubu tong chini bwrwirokni bodol. Je borok phunugwi rwkha, sara Tripura rajyo no phunugwi rwkha je bwrwirok simi se tini mat pwlwngwi phunugwi mano, bubagrani chobao ongkhorwi mano, hwnkhe chini YTF bo phunugwi rwkha je sara Tripura rajyo no keboni tola tonglak, keboni bagwi chwng kiri glak, chini YTF jobab rwnai, samne 2023 o kuno gunda bahini no chwng kiriya, gunda bahini rokno uchit sikha rwnai, ekmatro chini bubagra tei chini YTF hwnwi chwng kha bui sai mano takhuk tei bukhukrok. Chwng keboni tola bo tonglak, chwng kiri glak samne o 2023 o chwng phunugwi rwnai, chini ha chini sason khlai phunuknai, chini ha chini sason khlaiya sak, chwng choba ongkhornai, chini ha chini sason khlaiya sak, chwng BJP sorkar simiya, sara Tripura rajyo no chwng phunuknai. Chini bubagra kaisa kok sao, jephuru chwng bubagra malai, aphuru bubagra sao, BJP ni loge Modi sorkar tongo, Congress ni loge Rahul Gandhi tongo, kwbangma neta kotor tongo, chini loge kebo kwrwi, chini loge God tongo, Bhogoban tongo, Allah tongo, Iswar ni fight, chwng Bhogoban ni mungwi chwng fight khlainai, chwng kuno din haraiya, ani biswas tongo, takhuk tei bukhukrok chwngno kebo harai rwnani khomota kwrwi, tabuk porjonto chini bubagrano aswk bosor chini bubagra 184 jon raja khlai phaimani, kebo harai rwmaya, taklaibo harai rwmaya, ukulukbo harai rwma glak, chini bubagrano chini tongo, bubagra phaisinai, Tipra Motha coming, coming hwnwi swijak naidi, Tipra Motha coming, Tipra Motha phai tongo, Tipra Motha phainai, o Tripura rajyo no Tipra Motha sara kuno government ba achugwi maya, nathai chwng eklai chwng achugwi phunuknai. Ibono history je Tripura rajyo no ektai je regional party tongo, o party sara biswoni boro party no porjonto harai rwi phunukha, tabuk bo harai rwi phunukha ADC o, samne Bidhan Sabha bo harai rwi phunuknai, aboni bagwi chini Tipra Motha ready tongo, aboni bagwi chwng keboni kiriya, chwng joto gunda bahini phaithwng, joto chini bagwi bibranto khlaithwng, tabuk khai bibranto khlainani jora borokni bagwi chwng nukha, chini Tripura rajyo no jot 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 hwnwi Tipra Mothani MDC aat jona BJP joining khlai tongo. Omo hai khe kwbangma fake news no sikri sikri khlai tongkha takhuk tei bukhukrok. Joto bar saka je Tripura rajyoni MDC prai ni prai ni prai jagwi tongo hwnwi, toto bar borokni bisingni MLA, khulukjakha. Chini Tipra Motha bo hai chini samne o 2023 o jobab rwnani bagwi tini o kwbangma wansa chwng khoroksa joto ek wngwi tongo. Chini Bubagrani awaj khnanani bagwi Bubagra sao, chwng keboni birodi ya, joto thansa khlaiwi jobab rwnai, BJP sorkarno jobab rwnai, Congress sorkarno jobab rwnai, CPM sorkarno jobab rwi phunuknai. Ang sana muchungo takhuk tei bukhukrok, chwng kebono ta kiridi, chwng kebono thani chwng mungsa sanya, chini odhikar no chwng sano, chini constitutional no chwng sano, takhuk tei bukhukrok, chini constitutional tamo 70 bosor dhore rwng naidi, ADC elaka ha thangwi ghurai naidi, ekta lama kaham kwrwi, ekta school kaham kwrwi, tini omo hai khe chini chwrairok lekha porinani porjonto sujog manya takhuk tei bukhukrok. Omo hai khe jwngjalo tongmang tongmang chwng tei bwswk tongsinai. Obono chini last fight, obono chwng thwi phano thang phano chini ha chini sason khlai larwnai. Chini Bubagrani netritwe chwng jotobo thansa khlaiwi chini ha chini sason khlainani bagwi chwng jobab rwnai ebong chwng Bharat ha kotorni government je tongnai Modi sorkarno chwng jobab rwnai je Tripura ha-o chikon party kaisa tongo. O Tipra Motha, o chikon party no, sara biswoni kotor party no jiti rwui 2023 o chwng joto jagao MLA swnamwi rohor tongo takhuk tei bukhukrok. Ang belai kok kolok sakha, norokni bisingo aswkno sanai je aboni pore chini CM kok sanai, norok joto bo khnai thangnai, ang asa khlaio. Tini o ang sanai, thansa tongdi. Thansa tongkhe bebak wngnai, chini takhuk tei bukhukrok kwbangma bosor dhore chwng thansa kwrwini bagwi chini ha-o chwng tongwi chwng minority, microscope minority wngwi thangkha. Tabuk le chwng Bubagrani bisingtwi ekbar chwng thansa wngwi phunuknai chini ha chini sason khlainani bagwi. Aswkno sanai Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono khulumkha, hambai. Belai belai hambai sir no, belai kok kaham sai khna rwkha. Hingkhe phaidi chwng hai hai chwng chini sir ta chwng baksa phai manwi tongphikha, hai hai chwng aswk khe loknai chini central ni leader tei Tipra Motha Kila Block Committee ni convener Sir Jyotish Jamatia no bono aswk khe loknai tongo. Kali hingkhe chwng ta chini Nolai kotorni khukchwng kok khnalaini thangwi tongo. TTAADC ni CEM sir, Sir Purno Chandra Jamatia no kok sarwani bagwi tongo. Madhya Goniamara, Madhya Goniamara, GSANIA, GHA NIA, NIA. Jotono sai kaham. Phai manjak phaikha, tini chini YTF ni Block Committee President Ashok Phang, borom gwnang Naresh Jamatia, phai sok phaikha chini Block President, TWF, Tripura, tei bo chini borom gwnang MDC, YTF ni GS, borom gwnang Suraj Debbarma, tei bo YTF Block Committee ni wngwi joto phaijak Takarjala, jotono borokno bo hambai yapharo. Tei bo chini oroni borom gwnang Joint Chairman Subodh Kumar Jamatia, Vice President Gobindo Kishore Jamatia, chini Block Committee ni Secretary Rajesh Jamatia, chini borom gwnang Convener Jyotish Jamatia, borom gwnang Subhash Podo Jamatia, borom gwnang Krishna Sadhan Jamatia, tei bo chini phai sok phaijak joto leaders, ang masa masa khe jotono bumung kholiya, jotono hambai tei khulumbaikha. Ani je swkang sai thangnai rokno joto sakha, bwskango kwplai wngnani bagwi. Phiyaba ang puila o sanani muchungo, chwng already tabuk kwplai si, 14 jorano 2 tarik jora naising tongdi counting ni bagwi. 16 tarik o chwng vote rwlainai, 2 tarik o hingke chwng already kwplai hi ghosna khaijak sinai. Phiyaba chwng tabuk kwplai si, o Kila Bagmano simi ya, sara Tripura o chwng je jaga contest khainai. O chini Udaipur o Matarbari, nini Kakrabon, nini Bagma, o tinta o chwng already tabuk kwplai chini assessment khaijak. 2 tarik o hingke bwswk sinai je o tinta Udaipur ni sub division ni Tipra Motha kwplai wngkha hwnwi. Bono chwng muitok khaiwi tabuk bwskango agok lainai. Nirok joto ni sio. chini bubagrani netrite chwng paithak choba khainai thang tongo. A jagao tabuk phano BJP, CPM, Congress hinwi tongnai joto takhuk tei bukhuk songno ang koinani muchungo. Phaidi, chwng chini constitutional rights ni bagwi paithak choba khai phio, nwngbo nini yaksino o jaga koi phaisidi. Chwng tabuk kese hwnwi norokno phaisidi kwplai khailainani bagwi haiya. Gonotontro o chwng je majority manai bo kwplai wngwi chwng kwplai. Haiphano nwngbo o jaga o samil wng phaisidi. Thansa o nwngbo dujak phaisidi. Hani bagwi se chwng norokno bar bar hwnwi ma kobogo. Tini jara CPM khainai rok, jara Congress khainai rok, borokno ang sanani muchungo, bwskango jodi BJP no norok kwplai khai rwnani bagwi Congress digi vote rwkha hinkhe, CPM digi vote rwkha hinkhe, BJP ni gunda bahini bai norokni nok hor rwjaknai, rwkjaknai, aphuru norokno swba basi rwnai. Ekmatro Tipra Mothani bikolpo norokno save khainai bagwi. Haiba ang koinani muchungo CPM Congress yakarwi tabuk Tipra Motha o phaidi, chwng santi naiwi, kaham kwrwng khe tongnani naiwi, before election, after election result, chwng jotono surokha rwnai, omo chini commitment, chini bubagrani commitment. ADC o chwng kwplai wngkha, khoroksa chwng opposition ni nogo hamla khaiya, sara Tripura o chini Tipra Mothani itihas tongo. Chwng kebono hingsa khaiya, na ano vote rwliya hinwi chwng borokni nokno hamla khaiya. Phiyaba jodi BJP phaikha hinkhe, oni Muslim poribar, especially 18 lakh kwplwng rai o tongnai rok Muslim poribar tongnai rokno ang koinani muchungo. BJP hai hai oro jaga government form hinkhe nirokni nok huk bahai wngno abo chwng saimaya. Haiba ang nirokno sanani muchungo, chwng santi protista khaini naio, o rajyo o jati upojati, Hindu, Muslim, Tiprasa, Bangali chwng kuno bibed khaini nangya. Chwng jotoni sanbidhanik odhikar no si ronani surokha khainani bagwi chini bubagrani netrite chwng fight khaiwi tongo. O jaga o norok bo samil wngdi. Tini chwng nugo BJP ni bike bahini sara rajyo o jebhabe hamla khaikha, chini Tipra Mothani somorthok Surma o norok nukkhna, chini neta bono jebhabe nirmom bhabe hotta khaikha, o belai Tripura ni itihas o kalo din wngwi thangkha. Chini Tipra Motha siring siring tongla jodi porborti kalo omo hai ghotona wngkha hinkhe, o jaga tongnai tabuk bike bahini gunda bahini tongnai rok 2 tarik March ni pore nirok chinta khaidi. Chwng nirokno jodi nirok omo hai hingsa naikha hinkhe chwngbo siring siring tongwi maya khanai. Chwng nirokno sanani muchungo, sabrum chwngno tolthai tongnai, bothai tongnai hinkhe chwng khe bahai khe sojjo khainai. Chwng santi naio. Phiyaba nirok chwngno chokranto khaikha hinkhe chwngbo sojjo khaimaya wngnai, sojjoni sima bo tongo. Ani bagwi ang sanani muchungo, oro kwnwi kwthang khe bike bahini tongma bai nirok kwplai wnglak. Bwskango Tipra Motha chwng majority seat nawi kwplai wngwi phainai, aphuru nirok bo bwskango uansukdi. Chwng nirok hai khe hingsano hingsa bai toktor rwnai hai hinwi samaya, phiyaba chini bo sojjo sima tongo. Chini sojjo sima lai hai khe chwngbo control khaimaya wngnai. Aphuru chwngno ta sadi je Tipra Motha hai khe khaio hwnwi. Hani bagwi ang bar bar no koinani muchungo, chini oroni ex minister, ex minister rokni kok nawi nirok hingsa lama ta himdi. Nirokni bobiswt no naidi. Tini 5 mas ni montri. Ang tini boni nokha o no sanani muchungo. Tripura o ADC ni bupha hwnwi gosio. Phiyaba ADC o matro 2 taka rwo, 100 taka rajyoni budget no 2 taka rwo. Nokno ang sanani muchungo, rajyoni budget belai kwbang. Buini jaga hinkhe population ratio onujayi BTC jeta Bodoland hino khwnamani jaga, borokni area ni population onujayi borokno 12% rang rwo. Omo rwnani nango, matha pisu onujayi development khainani, elakano development khainani bagwi hinkhe, phiyaba chini o jaga o hinkhe 100 taka o 2 taka. 26,800 crore rajyoni taboni current financial year o tongo. Phiyaba chwngno 619 koti si rang rwo. ADC ni bupha hinwi khlai tongo. Ang rang rwya hinkhe bai khe manai hinwi nini rang ya, omo jonogonni rang si. O jonogonni development khainani bagwi nini barja rwjak ha, a jaga nini rang hi ta khaikha, nini pocket ni rang hi ta khaikha. Tini chwng 619 koti bai chakri beton rwwi si 550 koti thang tongo. Tei bad baki development ni scheme ni rang phaimani. Scheme wise, bo bai chwng kwma khainai. Kami kami amchai amchai thang thang khe lama hamya nugo, twi nungjaknai kwrwi nugo, school hamya nugo. O twi nungjaknai twi ni DWS department, bo chini ADC o rang rohorjakya. DWS ni phan kwrwi chini thani. Othocho rajyo sorkar sai tongkha, ADC amchai o joler bebosta korchi na ADC government hwnwi sai tongo. ADC government ni thani DWS department kwrwi. Jal Jeevan Mission bai Har Ghar Jal hwnwi borok 60% phunukgo. Thangwi naidi, bachini tongo twi kwrwi. Har Ghar Nal Jal hwnkhe kwrwi. Pipe simi nuknai lama gana o. Hasung hasung o thangwi naidi, tabukbo kwrwi. Phiya borok sakha je ADC amchai o BJP IPFT sorkar phaimani yagulo jotono twi kwsangwi rwkha hwnwi. Tabukbo paniyo jolni bebosta kwrwi, nungjaknai twini bagwi bebosta kwrwi pahar oncholo. Othocho borok sai tongo, borok rajyo sorkar protista khaimani pore thum bebosta wngkha hwnwi. Borokno jumla, jumla baji bai thokai rwmani, thokai rwmani tei jonogonno bo tabuk chetona wngwi thangkha. Miss call khe chakri manai phu. Borokni number miss call call khainai di tabuk. Twma hwnwi sajaknai? ये नंबर अभी मौजूद नहीं है hwnwi sajago. Tabuk nwng call khainai di. Kwswk khe number si. ये नंबर मौजूद नहीं है si sasu. Jotono chakri rwnani, nogo nogo chakri rwnani bagwi borokni manifesto o tongmani. Phiyaba chini Barma amchai buini naidi khoroksa chakri mankha. To phasi tabuk phasi bodol bodol kitingnani bagwi sakhalai tongkha je tongnai panch soi jona. Bwskango bo borok chakri manglak. Jodi borokni logi o hal hal khe himwi tongkha hinkhe, phaidi chini logi o, chini YTF o samil wng phaidi. Chwng norokni bobiswtni bagwi uansuknai, chini jotoni bagwi chwng uansuknai, sara Tiprasani bagwi chwng uansuknai. Phiyaba chwng norokno hai khe rwnai hwnwi manliya. Chwng vote ni swkang kebono saya de, omo hai khe rwnai hwnwi. Vote paimani loge loge no chwng decision nakha je somajpati rokno 5000 khe honorarium rwnai. Khumulwngo jaga bakha. Chini joto head community ni mungwi chwng Khumulwngo jaga bakha. 22 ta community ni, sub community ni chwng jaga bakha. Norok jotono nukha. State o chwng phaikha, hinkhe state o bo rwnai chwng jaga. Chini Maharaja sai tongo. Agartala chini jaga wngnani nangnai. Chini Maharaja sai tongo, tini chwng khe hani bwsakno si hani odhikar rwliya. Tini chini somajpati rokno si borok sonman rwliya. Tar mane tamba chwngno swkmanani bagwi borok porikolpona khaio. ADC ni chwng phaimani swkang 36 bosoro, 36 bosoro CPM tei onyanyo party chalogwi 22 ta rule frame khaikha borok. 22 ta bill pass khai rokha. Chwng ADC o 2 bosor government phaimani yagulono 2 bosorono chwng 22 ta bill pass khaio, 22 ta. Omono Tiprasani bagwi kaham tangmani proman. Tei sanani nangya. 3 din alochona khaima bai chwng 17 ta bill pass khaio chini Tiprasani bagwi. Bwskango chwng teibo khainai. Police bill chwng tobokha. Bwskango police bo chwng chakri manani bagwi bebosta khainai. Chini vacancy bo kwbangma tongo. 12,500 chini ADC o bo vacancy tongo. Chwng government 2 tarik phaimani yagulo 150 ni bising joto bagwi chakri khainani bagwi chwng chinta bhabna khai tongo. Chini ST bank o kom se kom 36,000 tongo sara Tripura o. Sara Tripura o 36,000 tongo. Chini ADC o vacancy tongo. Omoni bagwi swba kok sanai ekmatro chini bubagra. Chini sangbidhanik odhikar Greater Tipraland manmani yagulo chwng jotoni kormosongsthanni bagwi chwng subida manai. Tini chwng kisisa ni bagwi se walai khaima tongo. 2 taka chini ADC o sok phaimani se bo, bo hai khe nao, bo hai khe nao, bo nao. Omo hai khe chwng kok banglai ma tongo. Tini chwng Tripura o government form khaimani pore ADC o simi no 5000 koti taka chwng rang manai. 5000 koti taka. Tini je oro 2% manmani 619 koti ni 5000 koti wngnai. Chini Khumulwng tabuk college, university khainani nai tongo, chini Maharaja Kirit Bikram University khuloknani bagwi already full samung paijak, bwskango tabuk chengjaknani nai tongo. Chwng Tiprasani bagwi chini bubagra netrite bwswk samung khainani yapri sewi tongo. O jorao chini borom gwnang MDC saka, Tipra Mothani MDC Abdullah thangkai na phu. Bini panjana thangna phu. Jephru borok panjana thangnai, hwnkhe borokni oroni MDC chini oro phai twi. Jephru atjana thangnai, hwnkhe borokni MLA manwi phai twi. Tabuk Tipra Motha sadi BJP jumphakse hinwi prochar khaiwi bibranto khai tongo. Tini ang oro norokno, norokni bwskango sanai muchungo, tini bo chwng bubagra, tini bo ang bubagra bai kok salaijak. Kuno mote compromise kwrwi chwng single contest khainai, tei majority bwskango manai. Oroni BJP neta rok jepha sai tongthwng, Tipra Motha sate amra jut hocche, Congress neta oroni jepha sathwng, amra Tipra Motha sate jut hocche hwnwi. Tipra Motha karor sate jut hocche na. Hobe na. Maharaja bar bar sai tongo chwngno written assurance Government of India. BJP khe ya, BJP saba. Government of India jodi written agreement, written assurance, chwngno chini bubagrano rokha hinkhe chwng aphuru chinta bhabana khainai. Nainai haya kho chinta bhabana khainai. Hai bagwi ang sanai muchungo. Chini o paithak choba chwng kisa masa bai compromise ta khaidi. Chwng agi kisa bai no compromise khaio. Burdan no 500 taka ma khe kuching no bul bai no. O 16 tarik, o 16 tarik chini chwng bul romani ya. Chini bai no chwng poriborton khainai. O yaksi kongsa kongsa, chini yaksi kongsa Tiprasa ni bai no chwng suri romani. O bul rwlai phano nwng ma swinai. Agini hai khe chwng kuching kwthar khe tongsinai agi swinai muchung khe CPM Congress BJP o chwng vote rwma kha. Phiya ba chwng Greater Tipraland tongmani chini sangbidhanik adhikar tongmani hinwi nini yaksi bai o 16 tarik o swikha hinkhe chwng omhai wngnai. O 16 tarik chini bagwi pobitro din. O yaksi bai nwng nini bai kunu swidi aphro. Swinai thani o nwng sabi wngdi. Chini bubagra bar bar no sao, chini borom gwnang MDC saka. Chini loge o God tongo, Ishwar tongo, Baba Goria tongo, Jisu Khristo tongo, Allah tongo. Bo chwngno chubanai. Tabuk, tani khe kubui ni loge, saka o tongnai je proper ni loge rwo. Je jumla, boni loge kebo kwrwi. Othocho sarsani bagwi nono bibranto khlaiwi, oro poro chalwi mano. Chwngno tabuk sakao tongnai chwngno naikhlai tongo. O jorao chwng tabuk thansa khe bwskang 16 tarigo chini je batainai o jagao no vote ma rwlainai. Rwlainani bagwi chwng jotono khatung khaja khe aphuru no EVM o machine o chwng sulainai chini bagwino. Bo rwnani swkang chwng somai tangwi chini bubagra netrite chini sangbidhanik adhikar masthwng chini somosto jwngjal choli tongmani, chwng aswk kwrwngma lanchona bonchona khaijak tongmani yoknani wngthwng hwnwi chwng ma sunai. Chini YTF rok tabuk keboni ongso kom kwrwi norok nukha. Rally kotorma khai thangkha Mandai o. Chini YTF simi no sara Tripura o CPM 25 bosor wngwi thangwi bubagrani TYF rok omo hai brihot jonosabha khaimaya. Chini TWF rok nukha Khumulwngo 16 tarigo. Aswk party kotorma kotorma sara Bharat borso sara prithibini party kotor hwnwi gosinai rok. Dom dom khe phunukdi chini TWF Khumulwngo khai phunukma hai khe. Je aswk kwbang khe khai phunukdi norokni dom tong kha khe. Kebo manglak. Tripura o jotoni sai party kotor chwng se. BJP sara Bharat borso o sara prithibi o party kotor wngwi mano. Phiya ba Tripura rajyo o tabuk party kotor hwnkhe Tipra Motha se. Party kotor Tipra Motha. Chini bubagrani netritwe Tipra Motha se party kotor. Tamni bagwi village committee election khairakya? Chini o Tipra Motha party kotorno kirijakmani bagwi. Bwskango chwng omono haino hai proman ma khaiphinai. Tabuk bini vote khairakya khe paini bono sangkhe chinta. 16 tarikh o bini Rashtrapati sason rwbawi vote khaiya rok khe kiri tongmani. Omono sangkhe uansukgo tabuk chinta khaio. Tani khe BJP Tipra Motha bai chersinai confirm wngwi thangkha. Tabuk chokranto ni khaiwi oro mother khai tongo chini Surma o chini Tipra Mothani neta no. Oro bo phone khainai, oro bo phone khainai. Lachima singsa mansinai le BJP ni sorkar tongtwtwi si, kendro bo rajyo bo sorkar tongtwtwi porjonto si, ain sringkhola kwrwi khainai Rashtrapati sason ma khe. Omoni sara tei lachima singsa kwrwi wngnai. O vote chejaknai kiriwi borok omo hai khe khaima bono sangkhe uanai tongo. Kintu 16 tarikh o Tiprasa, Wansa, Muslim jotono jobab rwnani bagwi tiyar. Tei 2 tarikh o jotono tiyar tongdi. Chwng Bijoy Utsav khainani bagwi tabukni simini chajaknai nungjaknai chwng bebak tiyar khaiwi chwng bebak kongsoma hai chwng kwplai. Phung jagano boni bangsi tiyar wngsini tabuk. Joto poribar, joto kami o no chini YTF Tinjamleng jotono jora lai chwng kongsoma hai si. Chwng ADC ni sao, bo haini sao, chwng kwplai wngnai hino. Tani khe chini Maharaja tongo, Maharaja ni saka chini Don, Isor, nini Baba Goria, Jisu Khristo, Allah joto tongo. Chwng tabuk kwplai wngsinai. Ang tei kok kwrwng saya, jotono aswk no kwchari, nok nok haini hai kaham kwrwng khe tupini thangwi jadi. Jotono nogo thangwi chwng omoni paithak chubani bagwi chwng kok tei bo ma pirnai, je busiya tongnai ma sanai, ma koboknai, chwng khulum kobok khe phano ma koboknai, jodi tabuk phano busiya tongkha hinkhe. Ang aswkno sawi ani kok mwthang sinai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Bai bai hambai sano. Tei bai chwng hai hai sonda jorani kisa kok khwnalai pisinai chini central ni leader borok mansa Uttom Kolaino kok thai thani sayani jorao. Ai, bathak baigrani ang tei kisa koi sanai. Chwng tini oro aswk haba duarai phaimani, abo ereng kathang thung, haini bagwi tei kisa ang kok kwcharnai, tei kisa sak sai rwgadi. Aswk paini nodi ang koyo. Hingke tini chini YTF bai saktharjak o 18 bola bazaro chwng tini kok lam panda, o pandani tini aswkphang chini YTF ni president Boromgwnang Naresh Jamatia no puila o ang aswkphangni borom tei khulumma yapharo tei bono karwi chini nograi okra sokpaikha chini sir CM Purna Chandra Jamatia tei chini sir MDC, tei chini YTF ni General Secretary, tei chini block ni President, Vice President, tei chini block convener, tei chini joto district ni TWF ni, tei bises khai oro ani bokhorang khlai tongnai jotono ang chini sarikni chobani chibai. Tabuk kok hwnkhe chini Bubagrani ringkhlaijak last fight tabuk bwskangni 16 tarik. 16 tarikni bagwi chwng tiyar wnglaimani kok. Kok hwnkhe kok kaham thansa khlainai abo wngkha chini montro. Thansano sukrunai, ulu bulu khainai, abo hwnkhe sorojontro. Chini montro tei sorojontro bwswk phelai tong. Hingke bo abono sao chwng thansa wngwi thansa khe choba hai hingke tini chwng yoksam mannai. Miya o bazaro ang Kila bazaro tongmani kaisa moito ma khaikha. Kwbangma borokno phone khaikha. BJP bai alliance wngkha, alliance wngkha, alliance wngkha, chwngno kwrwikha. Kwbangma borokni phone. Ang sanani kok kwchangma naio. 799. BJP bai alliance wngkha. 045. Mane alliance wngkha hwnkhe chini demand success wngkha. Hai si kok nai nai. Bubagra sai tongya. Ang BJP bai phano kok salainai, Rahul Gandhi bai phano kok salainai. Jokhon alliance wngnai, aphuru khe chini demand success wngkha hwnwi chwng dai kino man bujak rwnai. Hai sile. Boni bagwi chwng bubagrano 100 ni 100 khlai chwng asawi chwng lama ma himnai. Asamung kwrwi hinkhe chwng thansa wngwi manglak. Omo BJP ya. BJP o koti koti khorcho khlaiwi, koti koti pandal swnamwi, koti koti gari gari khiliwi, hajra riwi, omo hai khe jonosabha khlaiwi bo tamo salai, tamo sano? Tatal sao. Tatal sanani bagwi se aswk koti koti khorok khlaio. Phiya chwng Bubagrani kok pirnairok, chini Tiprasa thansarok koti chwng khorok khai maya, hajar khorok khaiwi chwng kok kaham sao. Bwswk phelai, takhuk bukhuk omono to chini bwskangni 16 tarikni bagwi oro phana kotor phana chikon ya. Twimuk kwrwi khe twisa kwrwi. Twisa kwrwi khe twima kwrwi. Norok jotono thansa, norok jotono neta. Twimuk thok thok tei choromwi, twimuk domiwi bangkha hwnkhe aro twisa bo. Norok borok bai kwmwi gada mare kisi norok salaiwi, buthuk khlai salaiya hwnkhe kwlai. O hai borok bangwi maya. Aboni bagwi chwng jotono Bubagrani warrior. Oro kebo kotor chikon kwrwi jotono daityo tongo. Omo hai wngtwino yok phuru chwng jotono yoknai. Oro neta rok simi yokya. Jotono yoknai chini Tiprasa rok. Aboni bagwino chwng thansa hwno abono. Yokmabo thansa yoklainai, samungbo jotono palno tanglainai, khabak sere chwng samung tanglainai. Tai kaisa kok, chini o 16 tarik, 16 tarik chwng chorano belai khe dam manlainai. Bisi lai thango, bisi kolokma jora kisisa se. Bisi kolokma jora kisisa se, a jora kisisa chini bagwi keplena. Jora chwng buphuru saiman, chwng ahaini tongkhe chwng jorano saimaya. Chwng jokhon khela mano chwng thanglainai. Khela mano chwng thangnai, referee basi twi tongnai, je referee basi somoni phuru khachigwi maya bo fail wngnai. Kintu je referee basi sumya sani khachinai, bo disqualify wngnai. Jora bwswk norok nai singmagwi. Jora bwswk dam, abono English o bai hwno time is money, jora o se rang, moi borok jora o chwng ma kha sirnai, bukhurok. Chini last fight, o last fight o, nini ani, chwng joto ni thansa Jisu Khristo chwng kwplai lainai. Tini oro, chwng nugwi kwbangma kok salai basa, candidate sabo wngnai, candidate sabo wngnai. Candidate sabo wngnai, sabo wngya. Tipra Motha ni candidate wngnai aro siko. Chwng jesa phano chwng vote rwi chini Tipra Motha ni bubagrano se chwng uphar khainai, bubagrano se chwng thoknai. O asamung, o asamung chwng joto thansa jotono tai, o 16 tarik jora jotono thuya saya khlaiwi. Twimuk riyokma hai, twisa riyokma hai, twima riyokma hai, chwng kebo kira saya khlai chwng khabaksa khlai chwng samung tanglaino. O kok kwchangmung nangwi joto thansa khe samung tanglaino kok mung kwcharino ang jotono khulumung yapharwi, chini sobhapati bai panda mwrwngno mwthangwi swijak. Jotoni wngwi ang tini o koklam pandano oro mwthangwi rikha, bo rani rokthung, Tiprasa dakti dakti o sitong, jotono hambai.